Illeq assigiinngiiaartunik saqqummiiffiulluni marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqarpoq. Taakku eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Paneeraq Noasen, tassa coronavirusimut tunngassutillit ilissi ullumikkut tassa ukkatarivasi. Illit taamannak coronavirusimut tunngatillugu suliaq aamma annertoormat qanoq ippit? Ajunngilanga. Ja, ulapeqaagut, taava kisianni massakkut ulapinnerput annikilliimimmat soorlu misigisimanarluni anersaartorsinnaanngueqqilluni. Aap. Ja. Nunatta nakorsaaneqarfiani sulinersi aamma allanngorsimasoq nalunngilara. Qanoq allanngortigiva? Nalinginnaasumik suliarisarpagut soorlu inuiaqatigiit peqqissusaannik nakkutilliinerit, taakkulu tunngavigalugu soorlu assigiinngitsut tunillaassuinermut nappaatit pineqartut soorlu syfilisi. Tamakkua kisitsisinngorlugit ukiut tamaasa saqqummersittarlugit. Taavalu aamma peqqinnissaqarfiit aamma nakkutilliisuugatta aamma alakkarterisarluta taamaalilluta aamma siunnersuisarluta suut iluarsisassaanersut. Soorlu politiinullu aamma siunnersuisarluta arlaannik pisoqarsimagaangat peqqissutsimut akornutaasut. Tamakkua suliarinerukkajuppagut taavalu aamma soorunami naammagittaallutik aamma ingerlatittarlugit. Maannakkut ulluni makkunani taama coronavirus taama initutigitillugu nakorsaaneqarfimmi suliasi qanoq inissisimappat? Ukua ingammik upernaaq marsikkunni pileruttormat suliagut tamakkua amerlanerpaartai unitsikkallartariaqarnikuuagut. Soorlu ukua kisitsisinngorlugit saqqummiussinerit taakkua aatsaat massakkut ukiami saqqummilaattaalerput aatsaat piffissaqarfigileratsigit. Taavalu ukua naammagittaalliutinik suliarinninnerit arriillippugut, pingasuusaraluarluta ataasiinnaapput ingerlakkamigit, uagut nakorsaanerlu corona pillugu ulapinnermik. Kisianni pingaarnerpaaq taakku aallutiinnarniarsarivagut kisianni isumaqartarluta unnuk ilanngullugu sulisariaqartarluta, taamaalillutalu suliagut ataasiinnaajussallutik massakkut. Ja. Kisianni pitsanngoriartoqqippoq. Taamannak coronavirus taama initutigitillugu taavalu nakorsaaneqarfimmi taannaannaavippajaanngorsimarpasikkamik sammisarsi. Qanoq nunatta sinneri eqqarsaatigissagaanni soorlu napparsimavinnut qanoq sunniuteqarpa, qanoq kinguneqarpa? Napparsimavinnik imatut sunniuteqanngilaq, uagut napparsimaveqarfimmut attuumassuteqannginnatta, nakkutilliisuugatta, taamaattumik kisianni assorujussuaq nalinginnaasuminngaanniit tusarfigineruaatigut malittarisassanik ilumut nutarteriinnaavilluta, nassiussuinnaavilluta taavalu suleqatigilluartorujussuullugu ingammik soorlu misissuinerit taavalu akissutinik tunioraanerit eqqarsaatigalugu. Innuttaasunut mianersussagaanni siunnersuutitsialak ilaat maannamut suuppat? Tassa taamatut imminut qanillinaveersaarneq ila artornartorujussuuvoq soorlu inuit sivisoorujussuarmik takunikuunngisat eqitaarsinnaanagit kisianni sapinngisamik malillugu, sapinngisamik tamaat imminut ungasinniarsarineq. Spritseqattaarneq, soorlu ikusi iluatut uunga tangajorneq, taava soorlu napparsimavoq angerlarsimaannarallarit taava. Ja, taavalu asuli qitserarnak, sumut tamaanga quersornak, tassa tamakkua eqqumaffiginissaat pingaaruteqarpoq suli. Ida Abelsen Hansen, angalaarneq, umiatsiamik angallamilluunniit angalaarneq, illit inuuninni qanoq pingaaruteqartigiva? Meeraagallarama sivaateqarfimmi peroriartornikuuvugut 10 iluanni ukioqalernissama tungaanut, pinngortitamiittuaannarnikuuvugut nunaqqateqarnata, taava ukiukkut aallallugu pinngortitaq tamarmi malinnaaffigisarlugu. Taava assigiinngitsut nerisassat ukiukkut aallallugu malinnaaffigisarlugit. Nunamiippata, immamiippata malinnaaviginikuullugit nerisartakkat. Taava massakkut inersimasunngorluni illoqarfimmi ukiorpassuit najugaqarluni nammineq aamma umiatsiaqalerluni nuannersorujussuuvoq. Soorlu aalisariarusukkutta, nuniakkiarusukkutta, imaluunniit kuannersariarusukkutta, angalaarusukkutta. Soorlu ilaanni oqarsinnaasarpugut soraarutta aallalaarsinnaavugut aalisarialaarluta. Imaluunniit unnuiartulaarluta arlaannut. Taamannak angallateqarnerup sunaana misigissuserpilersittaraa? Kiffaanngissuseq. Taava soorlu pinngortitamiilluni misigissutsit oqinnerulerneq. Taava soorlu silaannarissamiinneq. Biilit qimallugit, illoqarfik qimallugu asimiinneq nuannersorujussuuvoq. Toqqissisimanartumik misiginartarpoq soorlu misigissuseq qanoq immerlugu. Steve, illit tassa mekanikeriugavit, illit maluginiakkatit aallaavigalugit kalaaliusugut angalaarnermik soqutigisaqarneruleriartornerput arlaatigut illit maluginiarsimaviuk? Immaqa avaqqunneqarsinnaanngilaq kalaaliusugut tamatta ila angalaarneq. Minnerusumik mannerusumilluunniit tamatta misiginikuuarput angallateqarneq, angalaneq. Illoqarfimmi, illoqarfimmi imaluunniit asimut piniarnerit. Tamakku kalaaliussutsinni ilaagunarpoq angallateqarneq. Inuit angallataatillit taamannak motoriutimik aserfallatsaalinissaat taanna qanoq pikkoriffigivaat? Aap naamilu assigiinngitsorujussuupput inummiit inummut. Ilai ima pikkoriffigitigivaat 100 timertaaginnartoq saaffiginnipallak suliaritipallak. Ilaasa ingerlaassutigeqqaartarpaat. Taava naammatsikkaangat saaffiginnillutik. Taanna akiuminaalaarpoq apeqqutaasorujussuuvoq inummiit inummut. Aappi. Taava Aasiammiu angallataatilik maanna takusaqarfigissavarput. Taassumami angalaarneq ilitsoqqussaraa angalaarnerlu pinngitsoorsinnaanagu. Una umiatsiaq angalatuujuvoq. Tassami aasaq manna nunatta sineriaa Isorartoq angallavigisimavaa. Narsarmiit Narsaq-Kujalleq tikilluaravut Aasianninngaanniit. Erni Lange Olsen, nuliani meeqqatillu pingasut umiatsiarlutik angalanermik nuannarisaqarluartuupput. Umiatsiarlu ukioq manna atorluarpaat. Weekendillu tamaasa sila ajunngikkaangat aallartarput. Feriarnitsinni angalangaatsiarpugut taavalu weekendini illoqarfii, imaluunniit nunaqarfii illoqarfiillu maani qanittumiittut ornittarpagut. Ernip umiatsiaqarluni akisusinnaasoq oqaatigivaa kisiannili. Kiffaanngissuseqarneq tassani nammineq qaqugukku sumullu angalarusunneq aalajangersinnaagami silarsuup aalajanginngippaa. Tassuuna akisugaluarluni kisianni sumunnaarusunneq tamarmi tikikkusutut tamarmi tikinneqarsinnaapput. Taamatullu angalassagaanni orsussaqartariaqarpoq. Aasianniit Narsarmiit tungaanut orsussamut 14.000 koruunit aningaasat atorsimavaat. Allanullu aamma aningaasartuuteqartarpoq. Ukiumut sillimmasiisarfimmut puttasunut pitunnissamut inissaqartaa tassami. Puttasunut pituffissamik inissaqarneq. Taakkua immaqa aningaasartuutit annertunerpaapput. Erni meeraanerminiilli angajoqqaani umiatsiaqatigisarpai. Tamannalu tunngavigalugu maannakkut nammineerlutik umiatsiaqarnerminnut peqqutaatillugu. Aammattaaq nammineerlutik nunatta sineriaa angallavigissallugu nuannarisuuaat. Assersuutigisinnaavara, ukioq manna Saqqa angunngitsoorparput, Saqqa nuannarisartorujuuarput ilaqutariilluta Qullissat. Aamma aasaq manna aamma Igalikkut aamma assorsuaq nuanninaqaarput. Assigiinngitsorpassuit tikittakkagut immikkut inissittarpagut. Aamma tikeqqikkusuttuaannartarpagut. Erni angalatilluni eqqarsaateqarneq ajorpoq. Kisiannili. Immaqa imaajarujuinnartarpunga annertunerusumik. Taavalu takusinnaasakka annertunerpaat takusarlugit. Maanna eqqarsaateqarneq ajorpoq. Imaajarujuinnartarpunga immaqa tassa. Nammineerluni angalaarnialuleqqaarnini eqqaamavaa. Aatakassami umiatsiaa aallaruttarsimallugu ima oqaluttuarivaa. Taamaalilluta immaqa alianaariarmat aallarunikuullugu aatakassami umiatsiaani tammarsimava aallaruttissimasoq. Uagut una aallarussimallutikku. Arlaanniissimassasuuguna tassani. Qanorpinnguaq aatakassaat? Naamik, kingorna. Kingorna oqaqqissaaginnarpaatigut oqaqqaarluta aallaruttassagipput. Erni sanaartugassanik ujaqqerinermullu suliaqartartuni suliffeqarfimmi KJ Greenland A/S-imi ulluinnarni aqutsisuuvoq. Ilaquttanilu ilagalugit sunngiffimmini avalalaartuartarpoq. Soorlu Akulliit Tunuanut imaluunniit Appannguakkunnut Iqaluit assaannatsinni tigooqqariartortarpagut piffissaq tassami silaa apeqqutaalluni. Weekendit tassa asiutinneq ajorpagut aallartuaannartarpagut. Erni aappaagumut umiatsiani aqqaqqinnissaanut qilanaalereerpoq. Massakkullu qaqinnissaanut kinguartitsiaqattaarpoq peqquteqarluni. Apillattaaginnalerpat aputaajaanissaq qianarsippoq qaqikkumaarpara. Suli iluamik apinnginnatta maangarujoori suli aasarsiorpugut. Aasaq naggataartajugaluarparput weekend tamaasa. Taava tassa ulluni makkunani umiatsiat qallorneqaleruttorput, aputeqarneranilu, upernaqqinnissaata tungaanut amerlasuut aamma nunamiissallutik. Umiatsiat angallatillu nunamiikkaangata suut eqqumaffigisassaappat? Taasarpagut vinterkonserveringimik, uulia taarsersortarpagut tjekkerlugit ilai drivit, uulia ussiisinnaagamik taava imertanillutik. Taava imertaqaraangata imeq qerigaangat aserortoqarsinnaammat iluanni. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq uulia aamma taarserlugit. Taavalu motori immamiit nillusartuugami. Aamma taanna salittarparput. Aqqutaa, tamaat imi aqqutaa tarajuerullugu. Taavalu ukiumi uninnganissaanut qerisussaq imeq peerlugu. Qerippaa motori aserorsinnaagami. Soorlu aamma immaqa oorerpaalunni aamma aningaasarpaalunni naleqartassasoq aamma nunamiitinnera. Nunamiitinnera paarilluanngikkaanni immaqa naleqartorujussuusinnaavoq. Motorimik ilaanni nalitoorujussuupput. Angallatillu soorunami. Ja. Taava iluamik paariniaraanni tamakku suliaritinnissaa pingaaruteqarpoq. Kalaalerpassuusugut nunanut allanut angalaneq soorlu feriarneq nuannaralluinnagaqarput. Ilaat ilinniarnerminnut atatillugu sivisuumik nunani allaniittarput nunatsinnullu uteqqillutik. Ilaqarpugulli aamma nunani allani nunaqartartunik. Maligiaq, tassa illit ukiut 11-illit Alaskami najugaqarputit, aasaq mannalu nunatsinnut angerlarlutit. Angerlaravit misigissuseq suna puigunaatsivaa? Tassa nunarput tikillugu nuannertuaannarpoq, aamma angerlaqqilluni nuanneqaaq. Aamma pinngortitarsuarput takunngitsoorneq saperakku. Erinigisimavara nunatsinnut uternissara. Alaskami inuuneq nunatsinnut inuunermut sanilliullugu qanoq ilinnut allaanerutigiva? Tassa Alaska nalunngisatsitut USA-mut atavoq. Tassa USA-tut systemeqarpoq illoqarfissuarni. Kisianni avannarparutta nunaqarfinni atugarsarititaasut imatut aningaasaatilissuunngillat. Inuppassuit suliffeqaratillu uninngaannartuupput. Una naluara systemi pissutaasimanersoq. Taamatut nunasiaataalernerata kingorna. Ja. Tassa assinik massakkut takutitsilaarpugut Alaskamiinnerpit nalaani aamma pisimasunik. Taama Alaskami inuunippit nalaani tassa suut illit puigunaannerpaatut eqqaamasaqarfigaagit? Meerannguakka. Taavalu pinngortitaq mittarnerput, taanna annertoorujussuarmik piniariartarnerpullu. Aamma angallateqaratta. Taakkua aamma puigunaannerpaatut eqqaasinnaavakka. Aamma Kalaallinut maqaasissagunaqisoq allamik maannakkut takusaqarfigilaassavarput. Tassa kalaaleqaterput ukiuni 40-nngoriartuaalersuni Italiami najugaqarsimasoq maanna takusaqarfigilaassavarput. Taannalumi Italiamiusut oqalussatilluni akunnattoorfeqanngilluinnartarpoq. Anni Jørgensen Palani Ilulissani Jørgensenikkormiut kinguaavisa ilaat maanna Italiami illoqarfimmi Marina di Carrarami ukiut 36 najugaqareersimalerpoq. Maanna konditoritut sulivoq Italiamiut oqaasii sungiusimalluarlugit. Vieni, volete qualcosa? No, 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 vai. No, sono a fare intervista a mio amico, sta crollando. Vieni stasera, camerati, anzi, aiuto. Eqqaamaneqassagunnarsivoq 1980-ikkuunni nunanit allaniit nunatsinnut oqarasuaatikkut sianerniarneq ajornakusooqisoq akisoqisorlu. Ila assut aamma ila soorlu telefonikkut aamma maani, soorlu telefoni akisugallarmata sianertarnerit. Centralimut sianeriartortarpunga samunga, Massa, maanngaanniit 20 kilometer. Taamaattumik ila ilaatigut ujartortarpunga akikinnerusunik kalaallisut sunaana soorlu sianerusukkumanga. Qanormi sivisutigisumik Italiamiut oqaasii ilikkariartorpigit? Aallartippunga tassa siulleqqaamut, fjernsynit ila paasisarnagillu, filmi isiginnaartarpakka taava siulleqqaamut, ilikkaqqaakkakka oqaasipalaat maani ila atortaramik, atornerusorujuugamikkit assut oqaasipalaat. Taava uima atuagarsinikuugaanga tassami ila issusoorujuk, atuarlungalu fjernsynilu tusarnaarlugu tassa uannut ilinniartinnikuuvunga. Oqaatsit ilikkakkat siulleq oqaatigilaarsinnaavigit? Siullermik ilikkakkakka oqaatsit vaffanculo, Dio cane. Qanoq isumaqarpit? Tassa tamakku oqaasipalaat, aperoon assigiinngitsullu. Sussoqaatiginagit. Upernaaq corona tuniluussilermat Italia sakkortuumik eqqugaavoq inuppassuit perulullutik toqorartorpassuaqarlunilu. Qaammat sinnerlugu Ane Jørgensen Palanikkut angerlarsimaffimminni mattusimapput. Maanna corona utersaaqqippoq. Taamaattumillu uani apersortinnermini Ane qanermiut assiaquteqarpoq. Aallarteqqippoq. Oqalukkami suligooq, ajornaq tikiutinnginnami ila inuit ima influenzalerpata. Ippassaanikkunni 12 tusindinngajammut ima anguvugut. Taava massakkut tassa matuniaraluaramitigut kisianni ingerlaannassuugut. Taamaattumik obligatorisk anigutta atussuarput angerlarnissatta tungaanut. Sulitta tamaat atussuarput soraarnissatta tungaanut. Aatsaat angerlarsimaffitsinni peersinnaavarput. Tassami qaaqqusisinnaanngilagut, maksimum 30 sunuluunniit. Pulaartoqarama tamarmik maskeqassapput, qujanartumik massakkut pulaartoqarneq ajorama. Sumunnaruttaluunniit bestillitta suna nakorsiartut sumulluunniit. Kalaallit sumiikkaluartulluunniit tamaasa inuulluaqquakka. Maligiaq, illit Alaskamut, tassa, Alaskamut peqqaaravit, tuluttut aamma oqalunniarneq, qanoq ulluinnarsiutigiartornerat ilutigalugu, qanoq sungiussiartuaapallatsigivit? Nooqqaarama soorunami, tuluttut pikkorlunnerulaarpunga. Kisianni tuluttut, USA-miut oqaasii ilitsoqqussariakkit. Ataataga una USA-minngaanneersuugami. Taava ukiut sisamat tallimat siulliit USA-mi najugaqarnikuugatta taava nunatsinnut nuukkatta, Amerikkarmiusuinnaq tuluttut. Oqalunnikuuvunga aatsaat kingusinnaaq kalaallisut ilikkarlunga. Taamaalillunga immaqa ajornartorsiutigerujussuarnikuunngilakka annertunerusumik immaqa utersaaginnarpoq sukkasuumik. Taava inuusuttuarallunga, arlaleriarlunga ataataga tikeraartarnikuuara ukiup ataaseq ilaanni najugaqarfigisarlugu. Taava immaqa katillugu ukiut 16-it USA-mi najugaqarnikuullunga. Imatut annerusumik artorsaatiginngilara. Ja. Qanormi inooriaaseq eqqarsaatigalugu, Alaskami inooriaatsimut sungiussiartuaarninni illit suna ilungersunartinnerpaanikuuiuk? Immaqa namminersorniarlunga suliffiutilittut aalajangerama taamanikkut taanna pikkunarnerpaanikuuvoq malittarisassasuuppat taava angallatassat kikkuuppat, sungiusagassat tassa taakkorpassuit ukiumut pilersaarusiorneq ilaannikkut, qaammatit 12 pilersaarusiorniarsarisarpunga. Takusinnaallugu sussanerlunga. Ja. Taavalu aningaasartuutissaq immaqa taanna pikkunarnerpaatut eqqaasinnaavara taavalu soorunami kulturi allaat. Una ilitsoqqusaриnngisara, sungiusimanngisara. Tassa qaanniorneq, qajartorneq aamma illit inuuninni ilaalluinnarmata, aamma taanna avaqqussinnaannginnatsigu maligiarpit eqqartorneqartillugu aamma avaqqussinnaanngilarput. Illit qajaq qaanniornerlu illit qanoq pingaaruteqartitsigaagit? Immaqa meeraaninni uku qajaq Sisimiut aallartiffiga taavalu aatama qajartortartuunikuunera. Taakku isigisannik tusaasartakkannilu pingaartuaannarnikuupput taavalu ukiukitsunnguullunga qaanniorsimanera ukiut 26, 27-nngussapput qajaq siulleq sanagakku immaqa taamanimiilli ingerlaavaartinnera taava inuuniutigilerakku assut nuannersimavoq. Uku atuarfiit avinngarusimasut nunaqarfinni 33 Alaskami sullikkakkit taavalu universitetit marluk ilinniartitsisuuffigalugit qajartornermik qaanniornermik taavalu qaannamik asiarneq, tammaarneq. Ilaannikkut ullut 21 tikillugit tupermik sinittarluta qaannamik. Alaskamiinnerpimmi nalaani qanoq qajartortigivit? Tamakkiippajaartumik inuuniutigigakku assut qajartortorujussuuvoq. Naggataatigut tassa aamma nalunngilara pilersaaruteqartutit Sisimuninngaanniit Canadamut aamma qajartornissamut pilersaaruteqarputit. Naggataatigut naatsukullammik nassuialaarsinnaaviuk, qaquguuna sunaana? Aappi, aappaagu pilersaarutigaarput Sisimiuninngaanniit Canadamut ikaarniarluta qaannamik pilersaarpugut, qaannat qulingiluaalluta. Nunarsuarmi pikkorinnerpaaq tingerlaataannarsortartoq ingiortigalugu. Tassani annertoorujussuarmik isumannaallisaaneq pisussaavarput taavalu uku peqataasussat nalussanngilagut kikkuusoq piginnaasaallu. Taavalu aamma arlaatigut timimikkut nappaateqarsimappata uummalluttuusimappata iisartagartorsimasuuppata, tamakku tamaasa ilisimasariaqarpagut una aamma ikaarnissaq pikkunassagami. Ullut qulingiluat naatsorsuutigaarput kisianni soorunami sila naalagaasarmat, sila ajussatillugu tingerlaataannarlimmiittassaagut. Taava ullormut ingerlareeraangatta atisagut manisassavagut uffarlutalu. Taava igganneqartassaavugut aamma. Una luksusiulaartumik pisussaavoq. Massakkut aallartumut allatsittut naammatsipput tuluit arfineq-marluk taamanikkut angallanneq apeqqutaajumaarpoq. Kalaallillu marluulluta. Sammisamut allarluinnarmut maanna saassaagut, immaqa oqarsinnaavoq oqimaannerulaamut. Aqaguagu arfininngorpat nalunaaqutaq marlunut nunatsinni nukittuneqqusaalluni unammineq tassa pisussaavoq. Maani peqataasussaq Kim Ujarak Lorentzen isersimaqatigivarput. Tamatuma tungaanut tassa oqarputit aallarniinermi sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna sungiusarnerit unitsikkallarlugu. Kisianni tamatuma tungaanut qanoq sungiusartigivit? Programmimik sanaatittarama sungiusaasutaarnikuugama Englandiminngaanniit, taava appi WhatsAppi atorlugu taanna sanasarpaa. Sapaatip akunneranut sisamariut sungiusartarpunga. Taava ullut pingasut pausertarlugu. Taava tassa sapaatip akunnerup kingulliup tungaanut ukiorlu taamatut ingerlavoq. Taava siorna Danmarkimi nukittuneqqusaattoqarmat unammeqataagavit taamani pissanganaqisumik pingajuattut inissipputit, taamatut Danmarkimi nukittunerpaat pingajuattut inissereerlutit sungiusarnissamut kajuminnerit qanormita issimava? Sunniuteqangaatsiarpoq piumassuseqarnerulerlunga aamma, tassami imminut aamma upperinera pitsaanerulerpoq tassanngaanniit. Massakkumut siuariangaatsiartutut misigivunga. Aamma taamanikkut unammeqataagama 136 kiiluuvunga. Taava massakkut 146 kiilunngoreerlunga. Taamaammat 10 kiilumik oqimaannerulerpunga massakkut. Kivittakkakkalu aamma qaffasinnerulertutut misigalugit. Tassa takusinnaavarput uatsinninngaanniit nerinnanneruvutit. Isersimaqataagisimaaqataavisi. Taamatut oqimaatsigisuni kivitsisartuuninni nerisat qanormita pingaaruteqartigippat? Pingaaruteqarnerpaapput taakku ullut tamaasa imminut piumaffiginissaq qiasukkaluarluni igasuaannarnissaq ullaarnganiit manniit piffissaqanngikkumut skyer allallu neripallattarnissaat taava mellemmåltidit aamma arlaannik tamussilaarlugu ulloqeqqanut neqi riisit allallu taakkua unnukkut aamma. Taava ualikkut aamma sungiusannginninni nerineq taava unnukkut kingusissukkut aamma nereqqittarlugu. Taava apeqqutaavallaanngilara suut nerisarissanerlugit kisianni tassa taanna uninnaveersaarnissaq imminut piumaffigilaarluni nerisaqattaaginnaavinnissaq pingaaruteqarpoq timersuup uani. Neqi qanoq annertutigisoq taava atortarpiuk? Annertungaatsiarpoq ullut tamaasa minnerpaamik marloriarlunga neqitorniartarpunga pingasut immaqa annerpaamik pingasut. Taava taakkua neqitornangaatsiarpoq tuttut umimmaat soorlu nersussuillu taakku atornerpaasarpakka qaqutigoornerusumik kylling allallu nerisarlugit. Immaqa inuppassuit nalussanngilaat soorlu kivitsinerliornermi arlaatigut nujaartoortoqarsinnaasarpoq arlaatigut pinerliornermi. Taamatut ajoqusernaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu illit tassa 200 kilo sinnerlugu allaat kivittaartarputit massakkut 300 kilo aamma sinnerlugu. Tassa taama oqimaatsigisunut killinnermi ajoqusernaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu ilinnut qanoq paariniartarpit? Tassa sungiusariannginninni imerluarnissaq nerisassallu taava tarajoqarluartunut, tamakkua aamma hydro tamakku atortarpakka sungiusariannginninni timera pilersorluaqqaarlugu taavalu kissasserluaqqaarlunga aatsaat sungiusartarlugu. Taava qanormi sivisutigisut kissasseqqaartarpit? Tassa kiagullualaarlunga apeqqutaanut ajoqqanik sivisutiginersoq taava kiagulluareersimagaangama tasitsaarluaqqaarlunga aatsaat taava sungiusarnera aallartittarpara. Taava tassa ila disciplini assigiinngitsuupput dødløfti taavalu ukua tallit qummut siaarlugit kivitseriaatsit allallu. Sorliit sungiusarneruguit massakkut? Dødløfti taanna sungiusarnerpaavara massakkut fokuseqarfigalugu aasaminngaanniit ajoraluartumik juuli naalersoq, nujaartuutallappunga qitikkut. Taava taanna unammillernarnikuuvoq assorujuk tasisaarnerit, massagesiartinnerit allallu peerniarsaralugu. Aatsaat uani qaammat kingulleq tammarpoq taanna taava aatsaat upperilerlugu 401 kilo kivissinnaassallugu tassa ullumi tassani. Taanna 400 kilo uterfigilaarumaarparput. Tassami nukittuneqqusaanneq Greenland's Strongest aqaguagu Inussivimmi Ilulissani Danmarkimilu pissaaq. Timersorluni unamminerpassuit ukioq manna taamaatiinnarneqarmata corona pissutigalugu inuit katersorsinnaanerat tassa pissutigalugu timersornermut aaqqissuussarpassuit taamaatiinnarneqarput. Unamminissamulli maanna pisussamut malittarisassat maleqqissaarniarneqarput. Tassa uani Inussivimmi massakkut issiavugut tassa isiginnaartut inissaat. Suu. Corona pissutigalugu qanoq malittarisassatigut aaqqiivisi? Malittarisassat malillugit, inuit 100 ataatsikkut taamaallaat isersimaqusaagami. Taamaattumik immiukkukiaq billetsinik 75-inik tuniniaanikuuvugut. Tassa aajuna isiginnaartarfik uani. Inuit isiginnaartarfimmi uani 300-sinnaavoq, kisianni 75-iinnaat uani issiassapput. Taava akunnilertarlugit. Taava qeqqani uani toqqaannaq isiginnaartitsisut. Tassanngaanniit taava skærmersuakkut toqqaannaq takusinnaassuagut, qallunaaninngaanniit Ilulissaninngaanniit kivitsisut. Taava aamma taamaalillutik Ilulissani aamma taamani skærmersuaqassapput aamma qallunaaninngaanniit. Taamaalillutik immitsinnut malinnaalluta unammeqataalluta taamani. Taava unammeriaatsit nukittuneqqusaannermi disciplininik qallunaatut taasagaat taakku qanoq ittut takussavagut? Tassa sisamat taanikuuvugut peqqutigalugu pingaaruteqarami uatsinninngaanniit assigiissasugut. Imanna apeqquserneqassannginnami, kalaallit ajugaasut, una qallunaat ajugaasut, una peqqutigalugu. Taamaattumik sisamaannaapput assigiinniarnermut. Una siulleq kaassassumik taasarparput kalaallisut uagut, taava kisianni deadlift qallunaatut. Naterminngaanniit tassa oqimaatsorsuit kivillugit. Tassuuna pissanganartoqarpoq aamma Kimmi misiliiniarami oqimaatsorsuarnik. Inneriuppoq iluatsissagaa. Aappaattut qajami taasarparput. Taava international, det er log. Tuit qiterleq atorlugu kivillugu talitsiarlugit. Taakkua tassa marluk. Taavalu ukua kingulliit marluk umimmak taavalu poorsuit. Umimmamik taasarparput trap bar. Kileriarlugu taava isaasalerlugu umimmassuaq nammallugu kinamila sukkanerpaajussuaq 12 meterinik tassani sukkaniullutik. Taavalu kingulleq poorsuit, poorsuit pingasut assigiinngitsuupput, oqinneq 80 kilo, qeqqaniittoq 100 kilo, oqimaanneq 120 kilo. Aamma 12 meter taakku arpaliullugit kinamila sukkanerussanersoq. Taakkua sisamat toqqarpagut peqqutigalugit taakkoqqissaat assigiit tamaasa pigigatsigit. Taamaalilluni taava apeqquserneqarnani kina ajugaasaq ajugaavilluni tassanngaanniit. Pissanganartua sumiissava? Pissanganartua uani naligiittorujussuugamik. Uani qallunaat unammillivissoramik kalaallinut aamma uani. Uani eqqarsaatigigaanni kivitsinissai, ilai nukittunerugamik qaannamik, qajaq kivillugu, ilai nukittunerugamik naterminngaanniit, taamanna paarlakaajaallutik, taamaattumik uatsinninngaanniit pingaartorujussuuvoq, Fitness Guildiminngaanniit aaqqissuisut, malinnaarussuarluta kikkut ajugaassalerput pointitigullu. Taava inatsisit malillugit naligiissagaluarpata, kikkut ajugaasimanersut amerlasoorlutik naligeqeqqissappata taava kina kivitsinerusimanersoq tassuunaatigut ingerlallugit. Taamaattumik periarfissaqaruloorami naligiillutik taamaalilluni pissanganarami. Kalaallit qallunaat paarlakaajallutik tassani unammissagami kikkut siuttunngussanersut. Unammineq immikkuullarissoq, soorunami aamma immikkuullarissummik pinnatassaqarpoq. Suu, immikkuullarissorsuarmik sanatitsinikuuvugut, Kalaallit Nunaat tassa nukittuneqqusaatut uani ukiut sisamassaat ingerlatsitsigut massakkut kisianni siullerpaarpaasumik toqqaannaq, taavalu nittartakkakkut, taavalu aamma toqqaannaq qallunaaninngaanniit aamma Ilulissaninngaanniit taamannak misiliivivugut siullerpaatut. Taava immikkukaanik medaljanik sanatitsinikuuvugut nammineq ujaraatigut, ujaqqat Nuummit Kalaallit Nunaat kisimik pineqarsinnaasut, immikkukajaat sanallugit, kusassanngiillugit killoriarlugit, taamaalillugit pinnallugit. Tassa medalja, taama alla taaginnarlugu ilaa. Immikkukajaat aasiit Kalaallit Nunaajummat, Kalaallit Nunaat, qallunaat assersuutigalugu nummer tre-nngoraluartorluunniit, tanngassimaassaat ujarassuarmik taamaattumik Kalaallit Nunaat pigisaanni nammineq eqquissisimasoq. Kimmi, una ilanngutassiaq sioqqutilaarlugu tassa tikitsiarparput taanna 400 kilo, 1 kilomik kivitseriarnermik tassa Danmarkimi naalagaaffeqatigiinnermi Danmarkimi rekordileriarnissat. Taanna rekordileriarnissaq piareersarninni eqqarsaatinni qanormita initutigiva? Unamminangaatsiarnikuuvoq uani oqarnittut juulip naanerani qitiga annersillugu taanna pinikuugakku. Taava qaammat kingulleq aatsaat uani pitsanngoriartorlu sapaatip akunneri immaqa pingasut qaangiupput misigigama aatsaat tassa aaqqittoq. Taava tassa massakkut misigivunga piareersimallunga imminullu oqarfigivunga aamma uani kivinngitsuussagaluarukku ukiup naannginnerani kivissallugu. Tassa taanna ukioq manna angusariaqassavara. Pissanganarlak. Una iluatsissappat nunarsuarmioqatitsinni unammillertalernissannut arlaatigut pilersaaruteqarpit? Tassa una sungiusaasora Englandiminngaanneersoq taanna eqqarsarpunga apersukumisaarumaarlugu qanoq suullu periarfissaanersut. Una sungiusaasora nunarsuarmi nukittunequsaanernik ilaasarnikuuvoq immaqa ukiut 10 sinnerlugit. Taava taamaasillugu taanna atorluartorujussuuara soorlu periarfissaq suut atorlugit siumut ingerlariaqqissinnaanerlugu. Kuno, illimmi nukittuneqqusaattunik isiginnaaqataasarpit? Tassa malinnaaffigisarpakka aamma. Hallimi Inussivimmi isiginnaarnikuuvugut taamatut. Taava massakkut tassa fjernsynikkut isiginnaartariaqassavarput. Qanoq ippa isiginnaarlugit? Ila pissanganartaqaat, soorunami kalaallit illersornerusarpagut taama. Assooqataalaartarpit? Aami uanga kivittariassinnaanngilanga. Kristian illimmi? Ataasiaq alakkarnikuuakka. Kiaginnaqaaq isiginnaaginnarlugit. Suu, tassa una oqimaatsorujussuaq 400 kilo taanna eqqaallattaavarput. Oqimaalluinnartumut killinnermi, taava perialernermi eqqarsaatitit qanoq ingerlasarpat? Tassa taanna sungiusarninni siuariartorninni angusarpara upperinera taanna kivitsinissaq. Una 30, massakkut kivissagaluarakku uani 30 kilomik rekordia qaangissavara. Tassa sungiusarnermi nalinginnaasumik soorlu sungiusartarpunga 340 kilo pingasoriarlugu. Soorlu maxi tikivinneq ajorparput. Nervesystemi assoroortippallaarnerani siumut timi ingerlajunnaartarami. Killormut ingerlalertoorsinnaammat. Taamaammat pissanganarpoq una piareersarnerup qanoq inerneqassanersoq. Tassa arlaleriarlutit eqqaatsiarpat taanna sungiusaasoqarneq, tassa Tuluit Nunaanneersumik sungiusaasoqarputit, taamatut sungiusaasoqarnera qanoruna aaqqissuussaasoq? Tassa uani Savalimmiuni unammeqatiginikuugatsigu taanna sungiusaasorisara tappikaniikkatta aamma ajugaasoq. Sungiusaasalersimasoq takoriarakku misilinnikuunagulu sungiusaasoqarlunga attavigivara tassani. Taava taamaasillunga qaammammut akiliisarlunga una WhatsApp atorlugu mobiilimi oqaluttarpugut, allaqatigiittarpugut, kivitsinikkalu assigiinngitsut tamarmik nassiussuuttarlugit, taava naqqissortarpaat suut aaqqitassaanersut, taamaasilluni aamma takusinnaanngortarlugit qaammatit tulliinut qanoq suut planlæggissanerlugit. Iluartorujussuuvoq. Tassa ullut marluinnanngorput, arfininngorpat pisussamut qilanaartuuteqartitsissaguit qanoq oqaaseqarusussinnaassavit? Ukua aamma oqinnerit 105 kilo ataallugu taakkua pissanganartorujussuugamik. Naligiittorujussuunissaa aamma taakkua ilimanarpoq. Taava tamarmik aammami aamma 90 kilo ataallugu taakkua aamma pissanganartorujussuupput. Taava tamarmik naligeernerat assut qilanaarutigissavarsi. Ukuninnga nipilersukkanut immiussanik suliarinnittoq, tassa Karl Sivertsen tusaqqaarparput una Nuussuaq saqqummermat ulukkut sumikkut saqqummersitaat uluit. Taanna saqqummermat Karl Sivertsen tusaqqaarparput, taavalu una 1980-imi saqqummersoq sinnattoraangama takusarpagit, immaqa aamma taanna erinaq inuppassuit suli ulloq manna tikillugu tusaqqoortarpaat, taavalu 1990-ikkut ingerlaneranni CD saqqummersoq, tassa Karl Sivertsen ikinngutaalu saqqummersinneqarpoq. Tassa taakkuninnga, taakku imarisaannik sanasuusoq Karl Sivertsen pillugu filmiliortoqarpoq. Karl Sivertsen tassaavoq iffiortoq, konditori, Sisimiormioq, ukiorpassuit Danmarkimi najugaqarpoq aamma Sisimiuni najugaqartarluni. Kristian Elsner, tassa illit filmiliortuuvutit, Karl Sivertsen sinnattoraangama takusarpagit. Karl Sivertsen ilinnut qanoq sunniuteqartigiva? Nipilersortartuugama soorunami sunniuteqarnikooqaaq assut. Inuusuttuaraallingali sumik tusarnaartarnikuuakka, tassani aamma Karl Sivertsen immikkuullarinnera malinnaqaaq. Aamma guitariasia allaagami. Erinnioriasia aamma allaninngaanniit allaanerulluni. Soorunami arlaatigut tassa sunniuteqarnikuuvoq. Erinniaani sorleq illit tusaqqoornerusarpiummita? Tassa filmi atserpara sinnattoraangama takusarpagit. Tusaqqeernarnerpaatikkakku aamma taanna. Nipilersoriaasia taanna suna allaanerussutigigaa Karl Sivertsenip? Tassa poppiigaluarluni aamma rockiigami, kisianni aamma saniatigut allaalluni. Soorlu sumikkunni sanaavi ila hitsiunerugamik, tamanoorsinnaasut nuannarineqartorujussuit. Taava uani sinnattoraangama takusarpagit uani Nuussuarmi ilaasut, amerlasuut qanoq hitsiuallaannginnamik kisianni assorsuaq pikkunarlutik. Ingammik nipilersortartuulluni. Taava paasinartarpoq qanoq kakkatsiginikuunersoq inuttaa. Soorlu guitarimik teknikkia eqqarsaatigalugu. Ja, assut teknikkia allaninngaanniit allaaneroqaaq. Taannartaa aamma pissutaalluni oqaluttuarusuppara, uanga isumaga malillugu inuit taamarsuaq nunatsinni sunniuteqarnikuutigisut, qanoq ataqqinerusariaqaripput. Tassa nipilersortartut maluginiartagaasa ilagivaat Karl Sivertsenip patiffinnik atueriaasia. Taanna eqqaatsiarpat aatsaaginnaq. Tassa inussanik takisuut atorlugit, patiffiit amerlasuunut eqarnartut atorlugit, taamatut patiffilersuisarpoq. Illit arlaatigut nipilersortartuit misiliartarpigit taakku? Ilaana. Immaqa tassa nipilersortartut nunatsinni amerlanerit immaqa misileeraanikuupput taamatut. Kaali aamma nammineq patiffiliortarnikuugami. Immaqa ilaa ateqanngillalluunniit. Taannartaa aamma alutorerujussuarpara. Qanoq eqarnartigippat taakkua? Tassa uanga eqaraqaakka. Soorunami ilaa sapinngilakka kisianni amerlanerit saperlugit. Assakkaasorujussuugami aamma Kaaligaluaq. Qanormi illit guitarerlutillu erinarsorlutit nipilersortartuit nanuukkikkunni ilisimagatsigit taamatut guitarertartuunerneq arlaatigut isumassarsiorfigisarpiuk atueriaasia? Immaqa qanoq, allaaniarneq, taannartaa immaqa uani sunniuteqarneruvoq. Ilaarsinani kisianni nammineq sanalluni, taannartaa immaqa uanga pingaartissimavara. Immaqa aamma Kaaliminngaanneerpoq naluara. Kisianni soorunami sunniuteqarnikuuvoq. Tassa taanna namminiussuseqarneq. Ja, ja. Suu. Filmi Karl Sivertsen sinnattoraangama takusarpagit tamassa takutinneqaqattaaleruttorpoq. Filmimut qilanaartut ilaatigut takoqqaalaariartigu. Tassa inuunerivaa nipilersorneq. Guitarerneq inuunerivaa. Meeragaluarlunga takusinnaavara qanoq uummateqartiginersoq. Nipilersuutinik paasinnittaasia taamanikkut pissutsit malillugit qaffasikkami. Han var ikke racistisk anlagt, men han var socialt anlagt, politisk anlagt, kulturelt anlagt. Kristian, filmip taassuma suliarinissaa qanoq isumassarsiariviuk? Tassa nukkama una erinaq sinnattoraangama takusarpagit immiuteqqikkamiuk, suli saqqummiunngitsoq tusaatikkamiuk. Nammineq eqqarsaatit taakku takkuteriasaarput. Taava aamma siorna qimagummat uanga isumaga malillugu qanoq allaaserineqarpallaannginnami. Taava inuttaa kinaanera takutikkusullugu. Tassami nipilersorneq silarsuaani. Taamaattumik tassa pimoorullugu suliarineq aallartippara. Qanoq sivisutigisumik taanna filmi maannakkut takutinneqaqattaartoq suliariviuk? Tassa februarimili. Taava septemberip naalernerani naammassivippoq. Filmimi Karl Sivertsenip pillugu oqaluttuaq suna oqaluttuarerusullugu filmiliorpit? Tassa privatimik inuunera aqqusaarpallaanngilara uani filmimi. Nipilersorneq silarsuaaniitikkusukkakku. Aamma Kaaligaluaq taamatut nalunnginneqarluarami. Taava Tassa taannartaa takutinnerusullugu filmi sanavara. Taava uku apersornikuusakka nipilersoqatikuit imaluunniit ikinngutai, alliartoqatiginikuusai ilai assigiinngitsorpassuit ilannguppakka. Taannartaa uannut nuannerpoq, inuit allat oqaluttuartillugit. Taava oqaluttuaq nutaaq uannut alutornaqisut ilaasut assut nuannaarara. Kuuna illimmi Karl Sivertsenip erinniaanik tusarnaartarpit? Qangali tamakku tassa nipilersornikuuvoq aamma imaattoq kaassatarfimmi. Nipilersornikuuvoq aamma tusarnaarnikuuarput. Aamma imatorsuaq ukua nuutit naamik tusarnaarpiarneq ajorpagut massakkut. Massakkut soorlu nipilersuut allanngornikuunermut assigiinngitsorpassuit saqqummertuaannarmata. Aamma taakkua kisianni soorunami tusarnaartalersinnaavugut tamakku aamma tusaqqillugit. Nuannersorujussuussapput. Kimmi illimmi tusarnaartarpigit? Una taamaallaat nalaannikuuara taanna sinnattoraangama takusarpagit. Taava sinneri imatut ilisimasaqarfigerpianngilakka. Kisianni taanna nuanneqaaq. Tassa filmi una maanna takutinneqaqattaaleruttorpoq. Maani Nuummi Katuami suli takutinneqaqattaarpoq. Kujataani takutinneqareerpoq. Illoqarfinni arlalinni. Filmimik takunnittuninngaanniit qanormita apuussiffigineqartarpit? Tassa ajunngitsorujussuarmik sianerfigitittarlungalu allaffigitittaqattaarnikuuvunga. Pissangagaqaara unnuk Sisimiuni takutinneqaqqaarami. Taanna immaqa pissanganarnerpaavoq Sisimiormiuugami ilaa. Kisianni aamma Kommune Qeqertalimmi unnuk aamma aallartippoq. Taava tassa ajunngitsorujussuarmik tigulluarneqarnera kissaammernaqaaq. Tassa Kommune Qeqertalimmut angutinnertaa illoqarfiit suut aamma tikissavisigit? Tassa tamakkiivipput, sapaatip tulliani Qaanaami apuutissaaq Upernavimmullu Uummannamut. Maanna tassa Qaqortumut attaveqarfigaarput Karl Sivertsenip ernera Anguteraq Sivertsen aamma filmimi peqataasoq. Anguteraq, maani aallakaatitsinitsinni peqataanermut tikilluarit. Anguteraq, filmi isiginnaarakku misigisaq ilinnut qanoq ippamita? Assigiinngillat. Assigiinngillat soorlu imatut misigissutsit illarlungalu qullilillungalu assigiinngillat. Filmimi aamma takuarput erinarsoqataasutit, illimmi nammineq nipilersortarpit? Guitarilaarsinnaavunga. Tassami assigiinngitsut. Ataatavit arlaatigut ilitsersuunnikuuaatit guitarimik atuisarneq eqqarsaatigalugu? Aarhusimeeqatiginikuuara. Tassani normummi ataatsimi tusaatinnikuugaanga. Taava uanga nammineerlunga ilinniarlugu. Tassa ataatavit ilisimaneqaataasa ilagivaat nipilersukkanik tutsarissuseq, tassa nipilersukkap iluani nipilersuutit qanoq atorneqarnerat maluginiaqqissaartaramiuk. Illimmi nipilersukkanut tutsarissuseq eqqarsaatigalugu qanormita imminut oqaluttuarisinnaavit? Uanga aamma tassuunartaatigut pigivara. Nalunngilarput ataatat nipilersortartunit aamma nipilersukkanik tusarnaartartunit ataqqineqartorujussuusoq ataqqinnittumillu eqqartorneqartartoq. Illit tamanna arlaatigut malugisarpiuk? Aap, tassa tusakulaasarpara, inunninngaanniit allaninngaanniit oqaluttuarineqartarpoq, soorlu inuusukkallarama immaqaluunniit 70-ikkunni pisuni. Utoqqasaajunerulaartunik inunnik. Qanoq sunniisimanera tusakulasarpara. Illimmi ataata tassa una sammisaq tikikkatsigu takutitsiarpugut, nammineq sanaaminik nuussuit peqataaffiginikuusaat pingasut, sumikkunni aallartittumik. Erinniarpassuisa akornanni illit arlaannik taakku akornanni nuannarinerusaqarpit? Amerloq. Taanna assut nuannarivara. Aamma eqqaalaarsinnaavara anerninngermat taanna affaa YouTubekkut appinnikuullugu. Anguteraq Sivertsen, qujanarlu unnuk manna illermi aallakaatitsinitsinni Qaqortumi KNAK Kujataata aallakaatitsivianinngaanniit peqataasinnaagavit unnussiorluarniarneq aamma illit. Qujanaq ilissilu. Tassa Kuuna illit filmi sinnattoraangama takusarpit imaluunniit takussamaarpiuk? Tassa suli takunngilara. Soorunami aamma soqutigalugu takorusuppara. Taamani. Nuannersorujussuaq alianaatsupilussuussaaq. Neriussaanga tassa takussallugu. Taamani. Tassa Katuami taamatut alakkarteriarama Katuami isertarneq aamma killeqarunarami taamani. Siulliuniuteqartikkunaarami tamakkununnga massakkut takanani. Tassa takussavara pinngitsoornanga. Kimmi illimmi Karl Sivertsenip taanna pillugu filmili arlaatigut takussamaarpiuk imaluunniit tusaamaviuk? Tassa una nuliama takugamiuk soqutiginartorujussuunerarmagu aamma pileritsappunga takussallugu. Taanna angumereerusuppara filmertarfimmi uninnginnerani. Katersortarfiit, Kristian, illimmi imaattoq, Kimmip filmiliat eqqartoreermagu nukittuneqqusaanneq arfininngorpat pisussaq illimmi malinnaaffigissamaarpiuk? Tassa alakkartariaqassavara filmera tapersersuleramiuk aamma tapersersoriartussavara. Naa soqutiginaqaat, tupinnarunaqaaq takissallugit. Taava maannakkut una filmi eqqarsaatigalugu qanoq filmi taannaannaassuaq imaluunniit arlaatigut ilaqqikkusussinnaassaviuk? Aperitsereerpunga arlalinnik taamatut. Pilersaarutaanngilaq allamik sanassasunga kisianni nuannerpoq taamatut sanalluni. Soorunami aamma suliarujussuuvoq, uannut soqutiginaruni soorunami tassa piviusunngortariaannaavoq. Ja. Ukua eqqaavat oqaloqatiginnitta ingerlanerani oqaluttuat alutornartut arlallit Karl Sivertsenip ikinngutaanit imaluunniit pilersoqataanit qanigisaanillu tusarsimallugit suna arlaatigut illit tupaallaatigiviuk Karl Sivertsen pillugu inuit ilinnut oqaluttuaanni? Immaqa inuttaa qanoq tissinartigisimanera taannartaa, tassami nuannequtaaqqaaq taannartaa filmimi. Inuit oqaluttuai. Qiimasorujussuugami aamma inuttaa. Uanga aamma eqqaamagakku Danmarkimi nuuliivissaq maanngaanniit pisiniarfitsinni iserami. Taava naggami qanuuneq, tassa naggami takuarput. Iseriarluni guitarerpoq, immaqa halv time pulaarpaatigut. Illartitsivoq aamma tassani, taallat erinnanillu saqqummersitseqqikkusukkaluarami kisianni ajoraluartumik angumerinngitsoorpaa. Tassa taanna assiutiginnguatsiarpat pisiniarfissinni guitariutissaq arlarinnguatsiarpaa misilaarlugu. Ja. Assilisimanguatsiarpat taamani. Tassa taamani aperivara nittartagatsinni ikkussinnaanerippput. Guitari taanna reklameerissallugu. Taava akipajuppaanga, noqartinneq taava tunissavarsinga. Taava soorunami tassa pingasunik tunivarput. Illeq tulliani toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq marlunngorpat nalunaaqutaq 8.30. Isiginnaarluarisi.